Айылҕа уһуктан мас-от тылларын саҕана кыраттан да ойуурга уот туруон сөп. Онон республика үрдүнэн ыам ыйын 16 күнүттэн баһаартан сэрэхтээх буолуу анал дьаһала тахсан турар. Былырыын Тааттаҕа 5 ойуур баһаара бэлиэтэммитэ. Сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрим кэпсииллэр. Ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр түбүктээх күннэр саҕаланнылар. Нэһилиэнньэҕэ иһитиннэрэр сырдатар үлэлэр анал рейдэлэр тиһигин быспакка ыытыллаллар. Былырыын 2022 сылга Тааттаҕа 5 ойуур баһаара бэлиэтэммитэ. 644 гектар умайбыта, онтон 612-тэ ойуур, 671 тыһыынча хоромньу таххыбыта. Быйыл ыам ыйыгар 4 рейдэ оҥоһулунна, онтон иккитэ совместный. 5 инструктаж олохтоох нэһилиэнньэҕэ ааҕылынна, үс административнай протокол толорулунна. Икки сыл устата улууска регион авиа самолета кэлэн үгүс үлэни ыытта. Уот турбут миэстэтин тута чопчулуурга, уталытыллыбат дьаһаллары ыларга, суола-ииһэ суох сиргэ парашютистары илдьэргэ сүрүн күүс буолла. Быйыл улууска икки самолет үлэлиирэ былааннанар. Эмиэ Таатта, Чурапчы сирин-уотун хонтуруоллуохтара. Быйыл атын компания кэллэ Ависком диэн былырыын регион авиа эбитэ буллаҕына. Быйыл регион авиа эмиэ кэлиэхтээх. Быйыл икки борт баар буолуохтаах онно. Быйыл икки парашютист эбилиннэ, икки группа, 11 киһи. Биир, биир группа алта, биир группа биэс киһи. Онно быйыл үс инструктор эбии билиннэ, биир парашютнай өттүгэр, икки десантнай. Күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр этэллэринэн быйылгы сайыммыт бэрт кураан уонна куйаас буолара сабаҕаланар. Онон баһаар турар төрүөтэ улахан. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.